Rugú agus tógaí me se a gantar darbhainnim crop dhearmada ag bána tléfagibh agus rugú me se a rith le staganna heagrais in iad gachta bhhéan. Das mé héan in níos a gantar uachtar clúine ceann na ceantartha a dulling an méidir mó a rith a cogaí agus a rith na ciblinse. Bhí mu a cónaí inar ceantar a bhí faoi léigear agus bhí fór lábhas fiche cethir in an le ag arm na Brataine agus bhí an pobl ag strathas ó Gúgadú le Marachdal ins na contí sin. Bhí muid ag leabhal amháin a gantar urbach an aige leis an chathair, bud fásta bhí muid an aige leis na bá agus faoin tú mar gón sléomh ar cúil doras. Drástal me se ar bhanscoil fphobal Feirste me se an duine agus cethir agus an céad duine maclána for an déis sin dhéanú. Heagmid grúmaid mar chud de rudder le agus bmhaithimid go rómaid spéisialta agus a lán den glúin sin a tháinig fréid ag an am sin, tá mór chuid ag goríomhach go fáil in scéal na Gaeilge agus is scéal a phobal i gcoitina. Ceann na cimhní is buine a tugam na nuair thuí mé ag an bhanscoil ag an ihe oscailte, bhí siad a caint faúla bóthir seoid an dóid gur bunú bhanscoil phobal Feirste an tríide bhí an taithint asáil na go aitheantas ar bí ag bhanscoil Feirste grúm Virginia mar chuid na trodaithe a bhí a ggóil an facta seo a reachta agus a bhain sem agus leithreacht bundirt mé tamíon sa seo mé. Nuair thuí Virginia bhí cúigear déag bhíán a bhíon an é bhí trotha an sú dáas an rud san áitina bhil sin inis mar an Ghaeilge is mó an dhearan. Is cifann lom nar a win an bhanscoil an factlas amach agus timpeall an náma sin bhí próséas na síochanna ag bailú neart bhí mar athair mar chuid den obair tras phobal a bhí go ré ag an am bhí fástaíocht ag teach an ceantar chun an obair phobal a dhéanú waithí tú grú rudaí ag athrú grú déis agus spás an inis grú an cogaí hart. Casú tuirganta in sa scéal seo nuair bhí cuaíonn duine a céasta ar tí a bheith sínithe in iad nó sa thag dún mharaú mearthar a sinne scéalú é an báis. Bhí me sé siad beidir 6-7 ag an am sin ag gáil d'ard lefa. Is fearr mór leidir a bhíon, bhí dornálaí a bhíon agus fearr sportsíal. Fuair sé comhairle a lás a chréid an obair óige. Tionarthar a bhí ag seo ormsa, go nearna sin me siad níos dingmhúilte ó thaobhann méid a bhí mé héana dhéanú, go me se rá an dílas a bheits agamsa mas féidir dílas a chuir na gríomhú ar an obair seo a táimid dhéanú. Dar tháinig sé higgin tamgynnehaid mé héanaar ollscoil, bhí baglabug a gin le céala a bhí ón ceantar a tháinig fríd an eistear nó an eisbrí céarna. So nuair Jimmy Virginia ón ollscoil, tús gaibh is a dog, bhí Virginia smitiú go dé ar féidir linne dhéanú, go dé an ról ar féidir linne imirt le cur leis an abhíohan seo a gine. Agus gluaí méid Glór na Móna an gaibh is a cethir. Na daoine ar fad a bhail méid de bheith obair de Glór na Móna. Na daoine óga seo an mór chuideach ar fad se has mé híon níos óige na trotha, tá siad a le fréamhaithe in sa strathas ceann an céarna. Arcann siad ar an obair tá siad san dhéanú mar chuid den Gaeilge, mar chuid den athréimnú pobl sin, mar chuid den G cólanniu stairiil sin, go muid ag seaú ar gúil an aithaigh. Iad siúd a thóg bún Caldaláin radioáilte a bhaí na Gaeilscoilna, go Virginia inis mar glúinúr ag teach tan cin in ar dréibh sé héan, in ar ré héan, ag chur stampas a gine ar an abhíohan, i dréibh sé difriúil ar fálacht difriúil. Tuigim go bhhád níos mó géastas an obair seo a gine na an Gaeilge chur chun cin an héan, is déagrisúirí pobl méid a teag obair tríomhan na Gaeilge. Tá Virginia géirí an pobl a neartú agus tá géirí go an lec leis an idirghealú agus an latram atá ar an phobal seo a gine, so maithí méid go an Gaeilge mar chuid den treidirá sin. Saoirse intinne agus saoirse anama atá gréilear a land na tógraí a tá Virginia chur chun cin, agus maithí méid go an géalanad mar spás fiscailte ag linn leachtain ar chuirsúil, scanan ar chuirsúil, an spás a thuirt de gine bheith smaointí go critical ar an dóin agus an dóig ar féidir le róla imirt insa dóin sin ar bhealach an nachraíonn an dóin hartarthaí. During the Maltari, Queen Rupa Show.
bhfuil coiste ó bhunaitheoirí acu, bhfuil éitheantas tuilte acu as an bhuiniú a tá páirte acu, agus an lua a aon siad as an bhuiniú sin le Sraith na hibre a dhéanú sa cheantar. Tá príomhuais, Glór na Ghaeilge, mBéal agus a seirteag, bunte, ag, Glór na Móna ó Feirste. Tá sé cum an óige agin mBéal Feirste, dahead cum an óige fad na sé chundaí, fiche ceathair daoine fástaithe go páirt amsaithe ag lé le ibre óige. Agus thóg méid airneal omlan óige, Fríd Glór na Móna. Bhí méid an dúilgus agus an éireacht a dag na dícheallach a thuí roin agin agus tá méid beá ar an faniu sin. Agus maithí méid aon dúilgus inis an dúchraith a legan den céad glúine eile atá teacht in arné. Go bhfuil dúilgus ar aon iad sin a sppragu agus a éascu le go dtí lá an strathal seo agine a bhúnlú ins na bliantaí amachróin. John? Fresh. Le